volka? Niste. Ja. A se vi kaj bojite volka? Nihče se ne boji volka. Ne. Babi! Ja. Jaz zdaj sem. Ja, to je ta prah, to se takoj nabere, veste. Glej, že 100 let niso pospravljali. Ja, zato so pa danes mi dve prišli. Tako, ja. Jaz zdaj sem. A se vi kaj bojite volka? A sem jaz to že vprašala? Ja! Pa bi se ga morali, ja? Ja, kar poglejte si. Ja, tako za. To zvoni. Ura! Vi niste izklopila telefona. Ja, ne, se meni zvoni. Pardon. Halo? Halo? Rdeča kapica, danes bom skuhala golaž. To se pa dobro sliši. Ja, ampak zmanjkalo mi je brinovih jagod. Se veš, golaž brez brinovih jagod ni golaž. Prav, babi, grem v gost in ti jih naberem. Pohiti in pazi se volka. Ja, babi, adijo, babi. No, pa še tole ti povem, da danes... Golaž bom kuhala. A imate radi golaž? Ja! Ja. Golaž je tak dober, zdravilen, da moč nam, da delamo pola, ne? A kaj delate okrog ponivca? Ja. Samo meni je pa zmanjkalo brinovih jagod. A ima kdo kaj brinovih jagod na posodo? Nihče. Tele iz prve vrste, vi sigurno kuhate. Ne kuhate golaža? To so te mlade frkle. Ne znajo ni golaža. Pa vi? Tudi ne. Ja. Kuda, pa je to zdaj naštim ga vi. Ne? Ti ga tudi ne. Nihče ne kuha golaža v Brežicah. Ne. Ja, veste kaj? Potem bom pa jaz kar svojo vnukinjo poklicala, ja. A vi res niste izklopila? Ja, meni zvoni. Rdeča kapica, danes bom skuhala golaž. Babi, to se pa dobro sliši. Ja, ampak zmanjkalo mi je brinovih jagod. Se veš, golaž brez brinovih jagod ni golaž. Ja, babi, sem že v gozdu in ti jih naberem. Pohiti in pazi se volka. Ja, babi, adijo, babi. No, pa še tole ti povem, da... Lovec! Hallo! Lovec! Danes bom kuhala golaž. Se imaš rad golaž, ne? Ne! Ja, in za golaž potrebujem? Ne! Potrebujem? Ne! Potrebujem? Ne! Ja, volka! Halo? Lovec, se ne bojiš volka, ne? No torej, pojdi v hosto in prinesi mi volka. Prav? Halo? Lovec!
Malček sem se prehladila. Čiha. Babica, zakaj me imaš tako velika ušesa? Ker se preveč pogovarjam po telefonu. Ja. Babica, zakaj lažeš? Babica nikoli ne laže. Slab signal je tukaj v volkovem trebuhu. Halo? Lovec, pomagaj nama. Volk naju je požrl. Babi! Babica! Babi! Babi! Moja babica! Pa sva se znebili Še enega volka! Tako je. Pazi, pazi! Nasvidenje, Brežice.